lamsogo ani YouTube channel lo tini hingken rok no ang TV phakin rok ni bagai mama krok sa resab mani bokhe mokol nu gedo bini resab ngonor kisak khana nya ditini ang bong girjawat hangai belai ke khana tok jakha an mokol ni mukti boklai khana rok belai ke khana tok jakha no bo emne ke bor subject no redu rok subject mama ni bumung hingke orun debar ma bo mokol nu gya phuna khorang belai ke ketui bini sak ni kok no resab ma haima tong khabot tini resab mani emne rok nanya ji khana nya ji busike khorang ketui busike khana tong nanya ji ne rok utsa
masa